Сәлеметсіздер достар, жалғастырамыз GTA. Қазір Йо дегенге басамыз. Біз осында чит код шығады, комет деген бар. Үлкен әріппен жазу керек пе? Телефонда да болады, негізі мынау ыңғайлы деп ойлаймын. Телефонда цифрамен. Так, миссияның ішінен негізі шықпайды. GTA туралы басқа сұрақтарды біліп жүремін де бар. Так, бұл миссияда шықпайтын сияқты. Миссия орындағанда көп миссия орындаған, кейбір миссияларда шықпайды және ыңғайсыз жерлерде шықпайды. Так, кішкене болса да енді ең басынан ойнайтындарға қызық болады, біліп жүремін деп жазыламыз, лайк басамыз.